Fue en vida muy popular, por sus versos, pero también porque muchos de ellos eran versos eróticos, y él los sentía, los escribía y los publicaba pese a que se había ordenado sacerdote. Hoy, 2 siglos después, está prácticamente olvidado. Hablamos de Juan Arolas, un poeta secundario que tiene un cierto interés. Algunos de sus poemas aún conservan, en mi opinión, cierto valor. Soy Arsenio Escolar y esto es Poemas Sentidos. Nacido en Barcelona en 1805, Juan Arolas es uno de nuestros primeros escritores románticos. Contemporáneo de Espronceda y anterior a nuestros otros dos grandes poetas de esos tiempos, Bécquer y Rosalía de Castro, Arolas llena sus versos de lo más popular del romanticismo, aquel movimiento cultural, literario, musical, pictórico, que nace en Alemania y Gran Bretaña a finales del siglo XVIII e inunda toda Europa en la primera mitad del XIX. Estas eran sus principales banderas: ansias de libertad, sentimiento y sentimentalismo, optimismo y desánimo, evocación de la Edad Media, exotismo, orientalismo, erotismo. Arolas se había ordenado sacerdote escolapio y la pulsión erótica fue, según sus biógrafos, lo que le llevó al final de su vida a padecer graves trastornos mentales. Fue recluido en una celda de su orden religiosa donde murió sin recobrar la razón. Tenía 44 años cuando falleció. No está claro si había entrado en la vida religiosa de grado, por vocación, o forzado por su familia. Era el sexto de 7 hermanos y perdió a la madre de muy joven. Otro episodio personal temprano marcó su vida. Su primer amor fue por una muchacha de la que se ignora hasta el nombre. Lo contó tiempo después él mismo en La Sílfide del Acueducto, un larguísimo poema de 4.300 versos dedicado a aquella muchacha de la que se había enamorado. La trama es puramente romántica. Ormesinda y Ricardo, trasuntos de la amada y del autor, ven frustrado su amor al obligarle a él su padre a ingresar en una cartuja. Ella se cuela en su celda y hacen el amor, pero los descubre el abad, que ordena envenenar a Ormesinda y recluir a Ricardo, que muere en su calabozo. Sus almas alcanzan los campos elíseos y allí disfrutan del amor que se les negó en vida. De casi el final del larguísimo poema son estos versos. Al pie de un sauce que lloroso inclina de sus pomposas ramas los extremos, un sepulcro sencillo se levanta, propio para el amor si hubiese muerto. De Ormesinda y Ricardo desgraciado, yacen en él los infelices restos colocados por manos cariñosas de la sensible Elvira y de Roberto. Oh manes sacrosantos, si en la vida os desunió la infamia y el despecho, en la callada y misteriosa tumba os volvió la amistad los lazos bellos. Son versos, como veis, que hoy nos parecen ampulosos, hinchados, un poco de cartón piedra, pero que en su momento fueron muy del gusto del público. Vamos con otros de Juan Arolas que han aguantado mejor el paso del tiempo. Mira, por ejemplo, el comienzo de La Odalisca, un poema muy conocido de Arolas y muy representativo de algunas de las características del romanticismo que antes os contaba. En este caso, ansias de libertad, orientalismo, exotismo. Así comienza La Odalisca, es ella la protagonista la que habla. ¿De qué sirve a mi belleza la riqueza, pompa, honor y majestad, si en poder de adusto moro gimo y lloro por la dulce libertad? Fijaos en la métrica, todo el poema está en estrofas como esta, de 6 versos. 20 estrofas en total tiene el poema, todas con la misma estructura. 4 de los versos son octosílabos de 8 sílabas y 2, el segundo y el quinto, son tetrasílabos de 4 sílabas. A este tipo de estrofas se les llama sestillas de pie quebrado. Los versos más cortos son el pie quebrado. Os hablé de ellas cuando comentamos las coplas a la muerte de su padre de Jorge Manrique. En las sestillas de este, los versos de pie quebrado son el tercero y el sexto. Recordad,
Nuestras vidas son los ríos que van a dar en la mar, que es el morir. Allí van los señoríos, derechos a se acabar y consumir. Volvemos a Arolas. Varias estillas de pie quebrado después, decía esto en su soliloquio la odalisca. Dime, mar, que me aseguras brisas puras, perlas y coral también, si hay linfa en tu extensión larga más amarga que mi lloro en el harén. Dime, selva, si una esposa cariñosa tiene el dulce ruiseñor, ¿por qué para sus placeres 100 mujeres tiene y guarda mi señor? Decid, libres mariposas que entre rosas vagáis al amanecer, ¿por qué bajo llave dura sin ventura gime esclava la mujer? Dime, flor, siempre besada y halagada del céfiro encantador, ¿por qué de pasar un día de agonía sin un beso del amor? Los versos de pie quebrado son muy frecuentes en la obra de Arolas, y no solo en sextillas. Le dan a la poesía del barcelonés ese aire tan musical, ese ritmo, esa carencia. Mira cómo comienza otro de sus poemas, titulado El navegante. Apartado de ti surco los mares, oh cándida mujer, triste víctima he sido en tus altares, y mía no has de ser. Qué terrible en sus tétricos horrores se muestra el mar, mi bien, pues yo temo más que sus rigores, tu enfado o tu desdén. Son cuartetas de pie quebrado, con 2 versos endecasílabos y 2 heptasílabos, es decir, de 11 sílabas los unos y de 7 los otros. Continúa así el poema, fijaos en los pies quebrados. El bramido de recios vendavales no me intimida a mí. No temo todo el peso de los males, tu olvido, hermosa, sí. Vamos a terminar con el que quizás sea el poema más representativo y más perdurable de Arolas. Él lo tituló A una bella, pero lo podéis encontrar en algunas antologías con ese estribillo que cierra cada una de las 6 estrofas. Sé más feliz que yo. Estribillo que es de nuevo un verso de pie quebrado. Todas las estrofas tienen la misma estructura, 6 versos, 5 de ellos endecasílabos y uno final heptasílabo, el del estribillo, con rima del primero con el tercero, el segundo con el quinto y el cuarto con el sexto. La repetición de este último, de ese sonoro sé más feliz que yo, me recuerda a algunas letrillas del Siglo de Oro y le da al conjunto del poema un ritmo, una sonoridad y una fuerza típicamente románticos. Atentos además al léxico: pupila, párpado, violetas, zorzal, pagoda, himnos, céfiro. Puro romanticismo. Dice así el poema. Sobre pupila azul con sueño leve tu párpado cayendo amortecido se parece a la pura y blanca nieve que sobre las violetas reposó. Yo el sueño del placer nunca he dormido, sé más feliz que yo. Se asemeja tu voz en la plegaria al canto del zorzal de indiano suelo que sobre la pagoda solitaria los himnos de la tarde suspiró. Yo solo esta oración dirijo al cielo, sé más feliz que yo. Es tu aliento la esencia más fragante de los lirios del arno caudaloso que brotan sobre un junco vacilante cuando el céfiro blando los meció. Yo no gozo su aroma delicioso, sé más feliz que yo. El amor, que es espíritu de juego que de callada noche se aconseja y se nutre con lágrimas y ruego, en tus purpúreos labios se escondió. Él te guarda el placer y a mí la queja, sé más feliz que yo. Bella es tu juventud en sus albores como un campo de rosas del oriente. Al ángel del recuerdo pedí flores para adornar tu sien y me las dio. Yo decía al ponerlas en tu frente, sé más feliz que yo. Tu mirada vivaz es de paloma, como la dormidora del desierto causas dulce embriaguez, uri de aroma, que el cielo de topacio abandonó. Mi suerte es dura, mi destino incierto, sé más feliz que yo. Poemas Sentidos es un podcast de Archiletras. Los mejores poemas en castellano, seleccionados, comentados y recitados por Arsenio Escolar. El montaje es de Ángela Sepúlveda. Gracias por escuchar.
Visita archiletras.com y suscríbete a nuestras 2 revistas impresas. Archiletras, la trimestral de divulgación en torno a la lengua y la literatura, y Archiletras Científica, la semestral de investigación académica. Conoce más sobre nuestro proyecto en archiletras.com.